Ma olen tegelikult abstraktsionismi vastu huvi tundnud juba koolipõlvest alates. Aga kuna mul olid ka teised huvid, siis see eelistus jäi lihtsalt oma aega ootama. Kuna mul erialaks oli monumentaalmaal või õigemini on võib-olla praegugi, siis seal minu tegevus sõltus just tellijast, sest alati oli üks kindel tellimus ja sellele vastavalt siis ma tegin kavandid ja ka teostasin need tööd. Aga samas on ka nendes minu esimestes monumentaaltöödes mitte just abstraktsionism, aga geomeetria, geomeetriline osa, sest noh, nagu teada on, või õige mina tookord mõtlesin, et kunstarhitektuuris peab teatud määral rääkima kaasa arhitektuuriga. Siin näitusel ei ole mitte 100 pilti, vaid 120 ja mul kodus on unikutes ikka veel üks 70 niisugust väikest pilti. Siis nad räägivad noh, kõigest. Need lihtsalt kujutavad noh, inimese olemist. Noh, minu vahenditega, ma olen juba niivõrd vana, et noh, mind lihtsalt väga huvitavad need igavikulised teemad ja religioossed teemad ja seda kõike ma olen oma maalides käsitlenud. Minul, ütleme, üks 10 aastat tagasi olid kõik pildid religioosse sisuga. Ja kahtlemata, no sellest ma ei ole loobunud. Ja eks võib-olla paljudes piltides on see religioosne alge ka olemas, kus juures ei saa nagu näpuga näidata ega seletada, kus see on. Mul ei olnud see algselt plaanis, et ma nüüd hakkan Eesti sünnipäevaks tegema piltisid. Vaid need mul olid ja need tekkisid järjest juurde. Mul see näitus läheb edasi Järvamaa muuseumisse Paidesse. Ja sinna ma plaanisin teha maali Albus Lapis mälestusi Paidest. Ja minu tütar küsis, et no kuule, et lähed nüüd Tartusse oma piltidega, et kas sul siis Tartu jaoks ei ole midagi. Ma kohe nagu eematasin sellest küsimusest, et kõik on Tartu, mitte kõik. No tähendab nooruse mälestused ja need ununenud unenäod ja need on kõik minu elu ilusamatest aegadest õpingute ajast Tartus, Tartu kunstikoolis. Ja siis see kõige suurem pilt, mille ma nüüd siis siia välja panin puudutus, see ongi see puudutus, mille ma Tartus sain sellel ajal, kui ma õppisin nooruses. Nii et tegelikult on see ikka, ongi Tartu pilt, et kui inimesed tulevad minu maale vaatama, et see sisendab nendesse mingisugust jõudu, optimismi ja üldse niisuguseid heledaid tundeid,